37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 3 te leh 4. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 3 te leh 4. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ tiˉ te-oˆ. Mvuhˇmiˬ hk'aw taˇ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hpaˍ awˬ pon leh, chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ, a hkaw anˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a kaˇ ve sha taˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Covid 19 awˬ lawn te leh, shawˉ hpeuꞈ shawˉ haˉ le ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Lehˬ, maˇ la ve awˬ ti cawˬ ve hk'e le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ paˇ k'ai chehˇ ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo hkui piˍ hkawꞈ piˍ ngaˬ hui g'a loꞈ la chehˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi, chiˇ mvuh leh maˇ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ, ca chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ lonˉ ma teh gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e le, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ, chaw yaˇ ve tawˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve, htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui te ve maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ chi a yeˇ uiˍ a law. Ponˬ laˬ ve ha pa suhˉ teˇ nyi nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve daꞈ htaˇ leh awˬ leh meuˇ kaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o, teˇ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ. Teˇ nyi nawˇ la ve le, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ zuhꞈ ve nawˇ la ve, zuhꞈ e ve nawˇ la ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ chi ngaˬ hui awˬ pon, teˇ nyi taˇ vaˇ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ yanˇ hpehꞈ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve aꞈ dawˇ chehˇ ve le. Daꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ pfuhˍ peuˬ teˇ pfuhˍ ngaˬ hui na ve, daꞈ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a na ve le. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaw daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ ve, noˆ shehˆ daꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Daꞈ ve awˬ hoꞈ ha taˇ heꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ nyi ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ law. Oˇ hk'e ve maˇ heˆ k'o, oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ ve maˇ daꞈ taˍ ve law k'o lehˬ, oˇ ve teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ ve awˬ yanˇ chi a ma te leh k'oˆ k'o, le nyi ma zuhˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'o, teˇ nyi taˇ vaˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha ve, nyi ma zuhˆ ve g'a hpuˇ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma g'a beuꞈ ve, mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ ve k'o, teˇ nyi taˇ vaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e g'a hpuˇ ve. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve daꞈ htaˇ leh awˬ leh meuˇ kaꞈ daꞈ ve k'o, teˇ nyi taˇ vaˇ awˬ pon ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ, teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ shiˉ tawˆ teˇ nyi ve awˬ yanˇ, ha pa teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ lawˉ peuˬ taˍ loꞈ e ve teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo 12 ha pa 52 shiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ loꞈ e ve. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ kaˬ le le, teˇ nyi le le, teˇ shiˉ le le, teˇ yanˇ le le chi ngaˬ hui daꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Daꞈ htaˇ leh awˬ leh meuˇ chi aˬ htoꞈ ma g'a leh k'o, ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Le, a poˍ oˇ ve cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve le, a sheˍ maˍ niˆ taˆ k'oˆ ve, a shiˉ k'oˍ lo teˇ g'aˇ k'awꞈ shehˇ peu laˇ ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ oˇ ve awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ shiˍ veu leh, hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ chi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca caw toˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Caw toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ k'a lo gaˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ awˬ paˇ lo cawˬ ve hk'aw peu ehˉ paˇ lo gaˬ ve ceˇ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve a maꞈ lonˉ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ nyi g'a chi lehˬ, hk'aw peu ehˉ hk'oˆ lo teh laˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ cuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ poꞈ kaꞈ nawˬ tiˆ leh te leh piˍ shaˉ ve aˉ poꞈ leh hk'e hteh du kaꞈ tzuhꞈ la paˇ neˇ ve hteh du, nyi a nyi k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ veuꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tehꞈ g'a shuˍ yoˬ. Hk'e te leh jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi veuꞈ k'aˇ chi a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ veuꞈ k'aˇ chi ve Haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ ve veuꞈ k'aˇ leh, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ k'o leh mawˇ awˬ lawˬ k'aˉ iˉ kaˆ hpeꞈ hehˇ chehˇ ve hehˉ, iˉ kaˆ hteꞈ hehˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ liꞈ guiˇ chehˇ ve hehˉ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ aˬ maꞈ lonˉ k'oˆ piˇ ve ceˇ, aˬ maꞈ lonˉ, lehˬ veuꞈ k'aˇ chi ve aꞈ ngaˬ hui nehˬ yuˬ faˉ piˇ-a. G'awˆ faˉ piˇ leh oˇ suhˆ cehˬ baˬ-awˬ taꞈ iˉ jaˆ nyi-a taˍ. Oˇ iˉ kaˆ hehˇ chehˇ ve oˇ hpaˇ taˆ la laˇ k'o lehˬ, puiˉ ha lehˬ jaˇ le. G'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ hehˉ-aˬ. Hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ k'oˆ leh hk'e, jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi chi hk'e dawˇ tawˆ la ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Lehˬ g'awˆ faˉ piˇ-a k'oˆ ve, oˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve aˬ maꞈ lonˉ chi nyi ma shiˍ k'aw chehˇ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma te jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi chi hk'e le ve tawˇ, chi hk'e le ve dawˇ hk'aˇ chi ve nyi ma hk'aw lo ca loꞈ la ve leh hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ-oˬ, a shehˆ taˇ, nawˬ dawˇ ve teˇ k'o lehˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ hpawˇ lo ha lehˬ ve ceh tiˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpawˇ lo ha lehˬ kaꞈ oˇ paˉ hpawˇ lo teˇ hpawˇ lo ve taꞈ hpehꞈ taˇ le. Yawˇ iˉ kaˆ hk'aw lo te leh taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ chi maˇ mawˬ-a laˇ k'o, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˉ leh hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ yaꞈ taw jaˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ te leh mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ la te beuꞈ kaꞈ beuꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e le ve taˇ heꞈ nawˬ mawˬ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ mawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ mawˬ gaˇ laˇ. Yawˇ lehˬ maˇ ha lehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi pa taw leh nawˬ ha lehˬ gaˇ ve, ha lehˬ ve taˇ heꞈ awˬ hoꞈ ha mawˬ gaˇ law k'o hehꞈ, shi te ve hpu pehˇ chi ve nyiˇ maˬ nyiˇ htehꞈ yuˬ leh, oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ve lehˬ, aˉ poꞈ k'uˉ cawˬ paˉ awˬ paˇ cawˬ ve teˇ paˇ teˇ maˬ teˇ htehꞈ keu-a piˇ k'oˆ leh shi htehꞈ nyiˇ htehꞈ piˇ-a ve ceˇ. Pehˇ leh nyi pehˇ naˉ. Hk'e te leh jawˇmawˇ yaˇ paˍ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve aˬ maꞈ lonˉ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, lehˬ hpu shi te ve hpu htehꞈ nyiˇ htehꞈ yuˬ leh awˬ ca keu piˇ ve ceˇ. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh suhˆ cehˬ baˬ awˬ jaˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu taˆ la le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ hehˇ chehˇ ve haˍ g'awˇ yaˇ taˆ la ve yoˬ ceˇ. Chaw hpaˇ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, htehꞈ duˬ g'awˆ veuꞈ ve aˉ poꞈ g'awˆ veuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ keu piˇ ve shi te ve hpu pehˇ oˇ ve teˇ pehˇ chi ce tawˆ la ve ceˇ k'oˆ pa le. Ce tawˆ la peuˬ le, yawˇ chi oˇ ve aˬ g'awˇ a nyi jaˇ htaˇ, oˇ htoˇ shi te ve law, pehˇ pehˇ awˬ pehˇ te leh hpu shi te ve law. Lehˬ teˇ paˉ k'awꞈ shoˆ nyi leh chehˇ leh chehˇ leh keu-a leh pa taw, cawˬ kaˬ lo ngaˬ g'a nyi k'awꞈ shoˆ nyi teˇ paˉ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ keu-a law sheˍ ceˇ. K'awꞈ keu-a laˇ ve g'a mawˬ. Hk'e te leh ha lehˬ jaˇ leuˉ jaˇ le, oˇ hpaˇ chi aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, lehˬ hkui tcuhˉ teh leh yawˇ chi oˇ ehˍ kuˬ-a leh tawˇ teˇ nyi hkawˇ hk'e yaw ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma yaw le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ ve aˉ poꞈ k'uˉ awˬ hk'aw lo keu-a laˇ ve shi pehˇ chi ve nyiˇ maˬ chi ve htaꞈ ngaˬ g'a haꞈ yuˬ ve pa taw ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ ha lehˬ ve hk'e le keu-a laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve kaꞈ ha lehˬ piˇ-oˆ ve ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ keu-a laˇ ve shi chi ve awˬ pehˇ chi ve htaꞈ ngaˬ g'a ve teˇ nyi aꞈ teˇ yanˇ taˍ leh ngaˬ lehˬ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh haˍ g'awˇ ve chi ngaˬ ponˬ k'ai-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ ponˬ k'ai ve hk'e le nawˬ kaꞈ chi teˇ co awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve chi ve htaꞈ taˇ g'a hpuˇ piˇ, ponˬ k'ai piˇ-oˆ k'oˆ leh, yawˇ chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh keu-a laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ piˇ leh, oˉ k'oˍ shehˆ pawˆ peuˬ-a ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ hpaˇ chi yawˇ ha lehˬ jaˇ leh yawˇ maˇ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ, zuhˆ tawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ yaw-a ve ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ keu laˇ ve shi pehˇ chi ve chi ngaˬ awˬ pon tehꞈ nawˬ keu laˇ ve ha lehˬ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ law. Aˉ hk'aw lo tu maˇ gaˬ ve, lehˬ k'ai maˇ puiˉ laˬ maˇ puiˉ ve, ngaˬ e a shaꞈ mawˇ jaˇ ve a pi ma awˬ pon kaꞈ chi ve nawˬ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh cawˇ nehˉ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ ve awˬ nyi ma ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ, nawˬ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi ve shi chi ve htaꞈ hawˇ leh, k'awꞈ caˍ piˇ k'awꞈ taw piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw leh nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ piˇ laˇ ve htaˇ k'o hk'e le oˉ k'oˍ peuˬ-a leh k'oꞈ-e ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ maꞈ lonˉ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ-oˬ, mawˬ laˇ maˇ laˇ le. Teˇ naꞈ htaˇ nawˬ dawˇ-a ve taˇ heꞈ dawˇ hk'aˇ te dawˇ leh te piˇ-a hk'e k'o, chi teˇ nawˬ lehˬ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ ve laꞈ sheh htaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ taˆ la ve hpaˇ haˍ g'awˇ yaˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui k'o nawˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve mehˆ g'uiˬ tawˆ ve hk'e le yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve mehˆ g'uiˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ tawˆ leh yawˇ kaꞈ k'oꞈ-e-oˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ maꞈ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ lehˬ, aˬ maꞈ lonˉ-oˬ, chi teˇ hk'awꞈ awˬ pon awˉ lawˉ puiˉ ve daꞈ jaˇ tuˬ ve henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ saˍ teˇ maˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve pa taw leh ngaˬ g'a te heuˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ te haˉ ve aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ daꞈ jaˇ ve taˇ heꞈ hpehꞈ pa taw, ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ le. A poˍ ehˉ chi teˇ maˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ gaˇ jaˇ. Ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ gaˇ jaˇ ve pa taw le, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ htawnˍ ma te tcuh laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve le, g'a jawˬ hpehꞈ ve yoˬ, g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ nyiˇ taw htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo nyi jaˇ naˇ, htawnˍ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve taˇ heꞈ, daꞈ ve kanˉ, daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn ngaˇ law htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ htawnˍ ma awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te cuˇ leh awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ. Teˇ naꞈ htaˇ g'a k'oˆ k'ai yoˬ le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ peuˬ le teˇ pawˆ kaꞈ maˇ caˇ jaw ve maˇ k'oˆ, tu la leh teˇ pawˆ kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon maˇ caˇ sheˍ ve caˇ tuˬ, awˉ lawˉ peuˇ g'a caˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ peuˬ g'a caˇ ve le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ veuꞈ deh jaw ve veuꞈ k'aˇ ngaˬ hui g'a ve hk'e le, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui g'a veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ, ngaˬ hui maˇ ciˇ jaw ve caꞈ hk'eu awˬ suhˉ suhˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kuiˬ ve pa taw g'a ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui g'a ciˇ ve caꞈ hk'eu maˇ k'oˆ, le ngaˬ hui g'a k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw chi teˇ hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai jaw ve yaꞈ k'aw le, chi teˇ nyi chi teˇ ha pa laˬ chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a k'ai tuˬ ve k'o, awˉ lawˉ peuˇ hkuiˉ peuˬ g'a k'ai jaw ve yaꞈ k'aw, awˉ lawˉ peuˇ chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon chi ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi nyi ma hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve hk'e le, ha lehˬ ha k'a te leh veuꞈ tuˬ le, veuꞈ ji k'aˇ ji awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve, ha lehˬ ha k'a te leh caꞈ hk'eu htaꞈ ciˇ k'ai leh awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ loˍ ve hk'e le, ha lehˬ ha k'a te leh yaꞈ k'aw teˇ caˇ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ ve hk'e le, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaw puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ leh yawˇ ve sha hpawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le, yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o k'o, Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a peu k'o, 36 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, 43 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve ha lehˬ tuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ehˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teh taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'o, hk'e k'o awˬ na lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ uˉ tzuhˬ awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve, awˬ uˉ ma hpehꞈ ve le, awˉ lawˉ puiˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ nyi k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te awˬ hkuiˉ peuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Hk'e k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ peu ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui veuꞈ deh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve nyi ma, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ, ngaˬ hui ve cawˬ ve hpu shi mawˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ hkuiˉ peuˬ chi a shu le k'o G'uiˬsha hpehꞈ ve k'o, chi pa taw chi teˇ hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ liꞈ dawˇ awˇ dawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ maˍ laˇ taˍ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ ve htaꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hkuiˉ puiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ awˬ lawn le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ teˇ yehˬ te a laˇ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le, foundation. Awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ yehˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te taˆ ve awˬ na hk'aˬ cawˇ daꞈ kaꞈ daꞈ le, awˬ yanˇ gaˬ k'o luˬ k'ai paˆ k'ai sho k'ai puiˉ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ maˇ yeˬ k'ai tuˬ ve veuꞈ deh k'ai tuˬ awˬ pon maˇ g'a paiˍ tuˬ le, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e htiˍ laˇ kaꞈ ngaˬ hui ciˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ maˇ hpuˇ tuˬ awˬ pon le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, 2020 hk'awꞈ December ha pa 31 nyi haˉ le, 12 naˍ riˍ shehˍ k'aw hkui, shehˍ k'aw hkui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ la le. Le, chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ heuˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ shuˉ laiˉ ceuˬ te leh bawˆ taˆ ve ha laˇ. Teˇ kaˬ pui teˇ kaˬ shawˉ bawˆ suhˍ zuhˉ shaˉ te leh hti caˇ hti dawˬ te leh hk'awꞈ suhˉ haˍ yuˬ ve k'oˆ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ Happy New Year k'oˆ leh, chiˇ mvuh chehˇ ve, k'oˆ kuˬ chehˇ ve, hkehˍ chehˇ ve, yaꞈ k'aw k'aˉ lo le, sehˍ kehˍ teˇ hpaˍ ciˇ toˇ ciˇ laˬ te leh, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, ngaˬ na gaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon oˇ ve teˇ yanˇ le, 2020 hk'awꞈ December pa 31 nyi, taˇ hkuiˇ shehˍ k'aw hkui 31, 12 naˍ riˍ te leh oˇ paˇ awˬ teˇ sehˆ kaˆ loꞈ e ve awˬ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ oˇ paˇ awˬ teˇ sehˆ kaˆ loꞈ e chehˇ ve. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui ve aˬ tuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ nawˇ chehˇ ve laˇ. A heˆ leh teˇ haˉ ma g'awˬ hti caˇ hti dawˬ leh caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ leh awˬ hk'e le, g'awˬ zeꞈ ve chaw mvuhˇ htiˇ la htaˇ g'aˇ hpu bvuhˬ htaˇ nawˇ la ve laˇ. G'uiˬsha dawˇ nawˇ chehˇ-aw laˇ, teˇ sehˆ kaˆ ngaˬ hui loꞈ la chehˇ htaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ la chehˇ ve teˇ sehˆ kaˆ ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn puiˉ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ le. Shu daꞈ kaꞈ shu daꞈ tuˬ yoˬ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ kaꞈ maˇ shu daꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn puiˉ yaw tawˆ la cawˇ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le. 2020 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma lehˬ, Covid-19 awˬ beuˬ naˬ beuˬ a te leh, chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ hpiˆ dawˆ leh chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ teuˬ kawˆ leh g'a ponˬ laˬ ve yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ ve lehˬ, teˇ sehˆ kaˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ loꞈ la tcuh laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ nyi g'a cawˬ e le, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha dawˇ nawˇ ve chaw. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ chi a shu aꞈ chiˇ mvuh chehˇ le. Ngaˬ e ngaˬ pa ngaˬ paw laˇ ve pa taw lehˬ, 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ chaw teˇ hkeh hpehꞈ la law, a shaꞈ teˇ jaˆ k'awꞈ zuhˬ la law k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e awˬ bon uiˍ chehˇ laˇ chiˇ mvuh chehˇ laˇ. Le, ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ cawˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'o, Eˇbaˍneˍsaˍ k'oˆ ve le, ngaˬ hui ve maˆ taiˍ teˇ maˬ oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a saiˆ htuꞈ aˉ ve, g'a duˬ tiꞈ aˉ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ taˉ-oˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˉ ve pa taw leh, 2021 hk'awꞈ ve January ha pa, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyiˇ law teˇ law lehˬ a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te ve a sheh htaˇ awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, chi teˇ hkui lehˬ chi teˇ pawˆ lehˬ kanˉ te cawˇ ve, daꞈ ve htaꞈ te cawˇ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve te chaw g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, daꞈ ve te chaw g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ ve le. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve te ve chaw g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ ve le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ a ma te le k'oˆ k'o, daꞈ ve te ve chaw k'o daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a yeꞈ g'a g'euꞈ tuˬ ve, daꞈ ve a shiˍ ve pa taw daꞈ ve g'a g'euꞈ tuˬ ve, maˇ daꞈ ve shiˍ k'o maˇ daꞈ ve g'a g'euꞈ tuˬ ve le. Chi awˬ G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Beˍtaˍniˆ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, Siˉmonˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mui chehˇ htaˇ le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ haˉ hpfuhˇ-ehˍ ve kaw teˇ maˬ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e yuˬ laˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ laˬ ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mui chehˇ ve hpui lawˇ paˇ lo yawˇ laˬ leh awˬ hk'e, kaw hk'aw lo cawˬ ve naˍ manˇ haˉ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawnˍ ha hpehꞈ le k'o, nyi ma zuhˆ jaˇ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te yehˇ baˬ chehˇ ve le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ haˉ chi htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ k'o hk'aˬ htaw awˬ bon cawˬ le. Le, nyi ma zuhˆ jaˇ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ chi htaꞈ ma le k'oˆ k'o, nawˬ hui chi ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chi ve htaꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma te shoꞈ shaꞈ piˇ chehˇ ve le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ te laˇ peuˬ ceˇ. Daꞈ ve kanˉ te ve. K'oˆ gaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu nyiˉ yuˬ k'ai leh tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Suh laˇ k'o tuˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le maˇ hpuˇ sheˍ teˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ suh tuˬ ve aꞈ le, yawˇ yan ve awˬ hk'aw lo, shiˍ ve awˬ hk'aw lo le, naˍ manˇ hawˉ chi yuˬ laˇ leh yawˇ a ca shehˍ laˇ ve le. Nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ ve k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ ga piˇ kaꞈ nawˬ hui a cawˬ ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve, chaw daꞈ ve kanˉ te ve teˇ maˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 13 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma daꞈ ve teˇ ceuˬ kanˉ te maˍ leh k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ mui leh awˬ hk'e awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ le, hkehˇ hpu ma awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ keu leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ yawˇ tsuhˇ piˇ ve yoˬ. Cawˬ cehˬ nyi lo tsuhˇ ve yawˇ ve hpaˉ ceꞈ htaꞈ yuˬ leh k'awꞈ sheˆ piˇ ve k'o, chi hk'e te maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ chi aˬ ma leh k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ma ma cawˬ ve k'oˆ ve chi hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve. Chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh nawˬ leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo, nawˬ leh ngaˬ awˬ kaˬ lo, nawˬ hui leh ngaˬ awˬ kaˬ lo le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ hpaˇ maˇ geuˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi le daꞈ jaˇ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ maˍ piˇ ve, awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve kaꞈ shuˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ te piˇ ve chi tehˆ maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ ma ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ cawˬ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, a yaˇ maˇ loˍ le, kanˇ paˆ maˇ loˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ loˍ le, awˬ hpfuhˇ i ve, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, awˬ htaiˍ fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ htaꞈ ca te laˇ ve, yawˇ yan laˇ ve, yawˇ htaꞈ te kuiˬ te cawˇ ve hk'e ca te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi haꞈ yuˬ ve chaw hk'e, aˬ htoꞈ ma te ve le, daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve le. Te haˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Te tuˬ cawˬ sheˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve le. A k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve te ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o hk'e, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ le, a poˍ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ laˬ ve maˇ shiˍ pawehˇ te ve kaꞈ cawˬ ve, mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ te ve cawˬ ve, ga piˇ cawˇ kaꞈ maˇ ga piˇ cawˇ maˇ ga piˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ga piˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ taˍ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ ga piˇ taˍ ve yawˇ ve a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ gu na-e piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu piˇ taˍ ve Saˍmaˍriˆ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve teˇ ceuˬ te piˇ ve chi teˇ co ma maˇ leuˇ. Saiˍ kehˍ pfuhˇ chehˇ ve yawˇ htaꞈ ga piˇ a ve, kanˉ ca htiˍ heuˆ ve maˇ heˆ kaꞈ kanˉ yaꞈ k'aw kanˉ lo teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve ca ga piˇ a ve, maˇ heˆ kaꞈ awˬ meuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ awˬ ciˉ caˍ piˇ a ve, chi kaꞈ daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ. K'o daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ te piˇ a ve pa taw leh ngaˬ hui hpawˇ lo kaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw lo chi ha lehˬ jaˇ ve awˬ bon le, piˍ tiˆ hk'a biˇ g'a hkanˍ caˇ ve hk'e le. Awˬ tehˬ tehˬ oˇ paˇ lo te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ te-oˬ k'oˆ ve, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ te-oˬ. Mvuhˇ miˬ hk'aw lo taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Lehˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ a shu geh cawˬ leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh cawˬ iˉ cawˬ ve. A k'o G'uiˬsha chi ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ daꞈ ve htaꞈ te mehˍ, daꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ k'oˆ ve, daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve k'o, te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ geh lo cawˬ ve ha lehˬ ve awˬ bon chi kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ leh ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Lehˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ leh shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ shehˆ law teˇ law ma le, daꞈ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw puiˉ tuˬ le, daꞈ ve tawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi na sha ve tawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Na lu maˇ diˬ ve tawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw lo tawˆ la leh mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ teˇ hpaˍ chi chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve. Na lu maˇ diˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Na cawˇ ve tawˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, na baˬ cawˇ ve, g'a yuˬ baˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Hteˇ lehꞈ yaw laˇ ve tawˇ htaꞈ yaw paˍ k'o yaw hk'e le, maˇ haꞈ yuˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Liꞈ tawˇ awˬ k'awꞈ awˬ k'ai yaw ve tawˇ htaꞈ k'o k'awꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve hk'e le, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve le. Liꞈ 66 dawˇ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ le, haꞈ lu diˬ jaˇ leh naˍ paw hk'aw lo teˇ caˉ nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ loꞈ la ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve. Oˇ ve chi aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ yaw piˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ, venˇbaˆ ponˬ peuˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ taˍ ve chaw nawˬ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ k'o, venˇbaˆ maˇ taˍ ve chaw nawˬ hpehꞈ ve k'o, chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ pawˆ, chi ve htaꞈ g'a g'aw heuˆ ve teˇ pawˆ hk'e cawˬ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ cawˬ jaw. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ cawˬ biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Coˇ caˇ leh te kaꞈ biˇ g'a ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ biˇ g'a k'oˆ shuˉ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ sheˍ awˬ lawn. Venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ chehˇ sheˍ awˬ lawn. Oˇ ve hk'a shuˍ venˇbaˆ maˇ taˍ laˇ-oˬ le. Nawˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, venˇbaˆ ponˬ peuˬ k'oˆ ve k'oˆ laˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ pa taw, awˬ g'aˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a cawˇ cawˇ uiˍ ve, hk'a cawˇ cawˇ k'ai ve, ca htu ca tehˆ nyi leh maˇ peuˬ maˇ leh g'a ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ hk'a jawˬ jawˬ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Cawˬ G'uiˬsha geh lo ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ, venˇbaˆ ponˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ geh lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve hk'aw lo, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le haiˬ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa geh lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka kaꞈ yuˬ veu leh pfuhˇ veu leh k'ai ve yoˬ. Taˇ pyawˬ kaꞈ te aˉ taˇ leh awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ aˉ taˇ ve yoˬ. Pyawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a peuˬ aˉ leh awˬ hk'e, tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ tawˆ la le, awˬ pa teˇ g'aˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ shiˍ la ve. Awˬ pa teˇ g'aˇ geh chehˇ k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ geh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ law k'o k'oˆ ve, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve hk'a caw caw cawˬ ve k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e caˇ la ve. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yoˬ law k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Le tawˇ shehˆ hkawˇ yaw piˇ ve, yawˇ k'awꞈ la chehˇ ve mawˬ ve, yawˇ mawˬ ve hk'e le, le yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, beh k'uˉ piˇ ve, bon nuˬ piˇ ve. Tawˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, le Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ehˉ 24 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ yaˇ paˍ chi lehˬ awˉ lawˉ htaˇ suh peuˬ htawˇ, chi teˇ hkui k'awꞈ teꞈ la peuˬ, mehˉ k'ai peuˬ ve htawˇ chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ peuˬ k'oˆ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, lehˬ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, awˬ pa teˇ g'aˇ geh lo teˇ caˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve, haꞈ pehnˇ ve pa taw leh yehˬ k'a chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ ve maˇ nyi mawˬ g'a. Ha lehˬ ha k'a k'awꞈ caˉ leh te k'ai chehˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ le, venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ ve tawˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ le, k'awꞈ la chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve hk'e le, le, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ law. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ nyi mawˬ laˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve tawˇ lehˬ, le, na sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Pa taw 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ji laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a juˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui piˍ hkawꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la peuˬ. Le, 302 hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a k'awꞈ k'ai tuˬ sheˍ ve le, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a juˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ yaw tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui maˇ daꞈ ve tawˇ tiˉ ngaˬ hui yaw k'ai chehˇ tuˬ laˇ. Le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, le, bon hkawˇ g'a kaˇ k'o hk'e, g'a kaˇ ve teˇ hkui ceh shaˍ tiꞈ g'a ve, yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo, le, nyi ma taˇ zuhˆ mehˍ, taˇ yaꞈ mehˍ, le, taˇ hkui piˇ mehˍ, taˇ diˇ piˇ mehˍ, maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te piˇ mehˍ, taˇ fuiˍ piˇ mehˍ, taˇ fuiˍ taˇ pehˬ daꞈ piˇ mehˍ. Le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ bon hkawˇ na chehˇ ve teˇ hkui ceh maˇ te le, na peuˬ a laˇ k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e, hpui mehˍ tuˬ aˉ dehˇ k'o sheˉ ve hk'e, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ tiˉ k'awꞈ k'oꞈ e ve law le. Maˇ daꞈ ve tawˇ chi chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw k'aw lo chi awˬ geu hk'e le nawꞈ chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve chi aˬ ma le k'o k'o, le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la tcuh gaˇ jaˇ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ lehˬ, bon naꞈ ve hkawˇ, chiˇ mvuh ve hkawˇ, bon lawˬ piˇ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh taˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ nyi g'a huˉ yeˬ chehˇ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh hkawˇ chi aˬ ma hpehꞈ le. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma chiˇ mvuh caweh le. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ a cuˇ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ uiˍ la chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve, bon naꞈ ve hkawˇ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yaw taˍ ve, chiˇ mvuh taˍ ve hkawˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ, hawˉ yehˬ awˬ ceuˬ k'awehꞈ lo cawˬ ve nyi sha jaˇ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ piˇ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve ti mi hk'aw lo k'aˆ caˇ chehˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'awꞈ paw la piˇ leh, awˬ meuˍ awˬ shehˉ hkeh cawˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nuˇ teˇ hpaˍ htawˇ teˇ hkeh kaꞈ awˬ yehˇ maˇ shawˆ leh, awˬ yehˇ shawˆ ve maˇ cawˬ leh maˇ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hk'oˆ lo dawˇ haˍ leh kuˬ hawˬ ve awˬ hkawˇ taˇ tawˆ tcuh laˇ-oˆ le. Taˇ tawˆ tcuh laˇ-oˆ. Chi ve chaw bon naꞈ ve hkawˇ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi teˇ ha awˬ chi awˬ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ a te leh chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ la ve. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ ngaˬ hui yaw chehˇ ve tawˇ chi le. Chaw yaˇ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve pfuhˇ taˍ ve yoˬ. G'a nu puiˇ jaˇ ve yoˬ. Te biˇ maˇ g'a k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo co caˇ leh, hpehꞈ piˇ-oˆ, hpehꞈ la piˇ-oˆ, uiˍ la piˇ-oˆ, daꞈ la piˇ-oˆ, cawˬ la piˇ-oˆ, maˇ la piˇ-oˆ, hpu la piˇ-oˆ le. Awˬ bon naꞈ ve tawˇ hkawˇ chi chiˇ mvuh hkawˇ hk'a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw hk'aw lo yaw chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ g'a hkanˍ caˇ leh k'o ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve tehꞈ, teˇ ha awˬ chi awˬ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh daꞈ ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha kaˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi le. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ la gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawn teˇ lawn lehˬ aˬ ma le, awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ chi daꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a pehˬ caˇ daꞈ ve k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve maˇ g'a suh sheˍ law. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon co ha caˇ tuˬ caˇ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon teˇ nyi pon teˇ nyi awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui loˍ chehˇ sheˍ law. Le, g'a pehˬ caˇ daꞈ ve yoˬ. Pehˬ caˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo cawˬ cawˬ maˇ jaˇ ve leuˉ a ve pa taw leh pehˬ caˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve pa taw leh pehˬ caˇ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Maˇ caˍ maˇ hpehꞈ leh awˬ liˇ cawˬ ve pa taw leh g'a pehˬ caˇ piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Le, maˇ shawˍ maˇ caˇ te leh pehˬ caˇ piˇ a ve kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma le, awˬ hpfuhˇ maˇ ve i ve maˇ shawˍ tehˇ-o ve, caˍ piˇ a loˬ, pehˬ caˍ piˇ a ve, hehꞈ chi nawˬ awˬ pon yoˬ k'oˆ ve, hk'e k'o, g'a haꞈ yuˬ ve g'a caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ ve awˬ bon g'a ve hk'e le caˍ piˇ tawˆ piˇ a ve chaw hpawˇ lo kaꞈ ha lehˬ ve awˬ bon g'a ve, awˬ bon nyiˇ maˬ pawˇ daꞈ ve ha lehˬ ve awˬ bon nyiˇ maˬ kaꞈ lehˬ, aˬ ma awˬ bon k'awꞈ tawˆ la ve k'o k'o, awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve, chi lehˬ G'uiˬsha geh lo la ve awˬ leuˉ awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve k'o chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Behˇsehˇdaˆ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la ve, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ bon hkawˇ maˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chaw naˬ lehˉ ngaˇ htaꞈ gu piˇ ve hk'e le, yawˇ hui hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la ve chaw moˍ lonˉ kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ kaꞈ ngaˇ hinˉ g'a cawˬ ve k'o, maˇ jaˇ ve chaw moˍ chi awˬ pon nyi ve teˇ yanˇ mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ la ve pa taw, caˍ piˇ tawˇ piˇ tuˬ ve, ca vuiˬ tuˬ ve kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Lehˬ, caˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ haꞈ ve yoˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ tawˇ teˇ hkawˇ yaw piˇ ve, Nawˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, tawˇ chi Na sha jaˇ ve, ha lu diˬ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui geh lo cawˬ ve le. Hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ le bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ leh, teˇ g'aˇ a ciˉ a ciˉ hk'ehꞈ leh pehˬ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve awˬ k'oˆ kaꞈ awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ tawˆ la ve k'o, teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ caˍ piˇ a ve, shu htaꞈ piˇ a ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ a ve, shu htaꞈ ga piˇ a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui geh lo awˬ liˇ hpehꞈ pawehˇ te ve k'oˆ ve chi awˬ bon maˇ g'a le. Awˬ liˇ cawˬ ve pa taw leh g'a caˍ piˇ a ve, maˇ caˍ piˇ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw g'a caˍ piˇ a ve k'oˆ ve chi le, nawˬ ve nyi ma ceh tiˉ g'a kaꞈ caˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ paˍ teˇ k'o bvuhˆ e ve yoˬ. A sho htaˇ ve a poˍ ehˉ hk'e yoˬ naˉ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi a nyi le, ngaˬ hui media hk'oˆ lo nyi teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ g'awˇ teˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'awˇ hk'oˆ awˬ kuiˬ k'oˆ nehˇ ve Africa mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ kaꞈ haꞈ dawˬ tuˬ haˍ jaˇ ve, caˇ ve lehˬ taˇ k'oˆ loˬ le. Htawnˍ ma mawˬ k'o chi g'awˆ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve awˬ meuˇ awˬ meuˇ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ maˇ g'a caˇ leh iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ leh hk'anˇ chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a bvuhˆ e caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui caˇ tuˬ g'a caˇ ve daꞈ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'a dawˬ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon, ngaˬ hui g'a ve hk'e le daꞈ ve awˬ ceuˬ chi shu htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ pehˬ piˇ caˍ piˇ taw piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ehˉ 31 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi a shu mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha mawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ iˉ kaˆ gawˬ teˇ k'awˆ taw piˇ a ve pa taw leh g'a haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, haꞈ pehnˇ ve caˇ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve dawˬ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi cawˬ kaˬ lo tawˆ la ve k'oˆ ve, daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui pehˬ caˍ piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ lawˬ teˇ lawˬ leh ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ le, maˇ le k'oˆ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tanˇ puiˉ luˬ puiˉ tuˬ le, tanˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le hpaˍ shaˍ lonˉ awˇ maˬ cawˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve le Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ cawˬ ve, Muslim cawˬ ve, Hindu cawˬ ve, Buddha, hpaˍ shaˍ lonˉ awˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo htawnˍ ma g'a mawˬ le k'o, Muslim hk'e ve, Hindu hk'e ve, le Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ pui chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha lo laˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e le, lehˬ nyi ma hk'aw lo cawˬ ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te la chehˇ ve hk'e le g'a haꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Buddha ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a ciˇ ve le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a te ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e le, g'aˇ g'aˇ awˬ ve chi g'a tanˇ piˇ ve, tanˇ ve luˬ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'a te ve k'oˆ ve, Buddha ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Le, a ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tanˇ htaˇ leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te htaˇ leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ mvuhˇ kuˇ doˬ te htaˇ leh, a ma te leh k'o, yawˇ hui teˇ caꞈ nawˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ hui g'a tuˬ k'o, le G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a te ve k'oˆ ve, ciˇ siˍ chi teˇ maˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo yonˍ taˍ ve chi a pa taw leh, hpaˍ shaˍ le baˬ daꞈ yeˇ, hpaˍ shaˍ awˬ liˇ aꞈ kehˉ luˬ mvuhˇ yeˇ, chaw liˇ chaw hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cuˇ leh, Buddha teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ ve luˬ ve chi g'aˇ hteꞈ te ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Covid 19 g'aˇ hteꞈ pehˇ laˬ chehˇ ve le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ hteˇ lawˇ teˇ g'aˇ, Covid 19 kaꞈ kawehˬ seˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˬ g'a tuˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon dawˇ nyi ve k'oˆ ve le, nyi muiˬ shehˉ hk'e tanˇ tuˬ k'oˆ ve, yawˇ ve sha taˇ yawˇ ve awˬ ha leh taˆ la ve g'a mawˬ ve hk'e le. Uˉ zawˬ zawˬ kaꞈ htawˇ k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, Covid kaꞈ kawehˬ seˇ yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon le, yuˬ tawˆ leh vuiˬ tuˬ ve maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ yuˬ tawˆ leh hk'e saiˉ a laˇ k'oˆ ve, yawˇ te a laˇ k'oˆ ve le, နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံ le, ciˇ caˇ mvuhˇ awˬ hk'aˇ suh awˬ hawˉ lo yawˇ g'aꞈ te ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hpu shi yuˬ tawˆ leh kaꞈ kawehˬ seˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te a laˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi 46 hk'awꞈ biˇ ve le, တရုတ်ဆောင်ကိုပေါက် Htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, yawˇ paw nyi awˬ hk'aw lo, yawˇ awˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ la ve paw nyi pa taw le, le yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi htaꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ teˇ eˍ kaˆ vuiˬ leh, le, yawˇ ve hpaˍ shiˉ k'oˍ le hpa yehˬ teh tuˬ ve shaˍ shaˍ naˍ miˬguiˬ tehꞈ yeuˇ tuˬ awˬ pon shawˍ tuˬ awˬ pon yawˇ tanˇ piˇ ve k'o, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo chaw maˇ suh sheˍ kaꞈ, le tiꞈ danˇ shaˍ bvuhꞈ tehˉ ve awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ tehˉ ve suh tuˬ ve suh tuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ suh htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma tanˇ tuˬ le, a shu aꞈ piˇ meh, a shu aꞈ tanˇ tuˬ ve yawˇ ve awˬ to yawˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ tanˇ ve, tanˇ ve le g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tanˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, a shu yawˇ geh lo cawˬ ve kaˇ teˇ hpaˍ, naˍ yiˉ kuˬ nyi mvuhˇ awˬ pon tanˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon tanˇ ve laˇ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon tanˇ ve laˇ, k'awˇ k'oˍ vuiˬ tanˇ piˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh a shu yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve laˇ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ tanˇ ve laˇ, tanˇ ve g'aˇ hteꞈ te ve k'o g'a nyi teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e ဗုဒ္ဓဘာသာ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chi hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ ve yawˇ hui te piˇ ve hk'e le, shaˍ taˇ maˇ laˇ k'o, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'e le, yawˇ kaꞈ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ bon g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'a ve k'oˆ ve chi, yonˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ pa taw leh, daꞈ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tanˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ehˉ 11 awˬ hk'aw lo, hpu tanˇ keu ve, pehꞈ shaˍ kuiˉ pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ htaꞈ yuˬ leh hpu tanˇ ca keu la ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve, teˇ pawˆ sha ve chaw laiˉ g'aˇ hpu maˇ maˇ ca keu la ve yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ tawˇ yaw piˇ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ haˍ g'awˇ ve mehˇchawˇma chi kaꞈ kuiˉ pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ maˬ yuˬ leh ca keu la ve yoˬ. Le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ a piˇ ve, tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ g'awˇ ve mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ leuˉ leh keu ve yoˬ. Yawˇ geh lo yawˇ a shaꞈ hu tuˬ ve hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh tanˇ ve k'oˆ ve le. Paw sha ve chaw k'o awˬ hk'e le maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ laˇ leh tanˇ ve le. Mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e yawˇ a shaꞈ hu tuˬ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ pehꞈ ve kuiˉ pehꞈ shaˍ ehˉ htaꞈ yuˬ laˇ leh nyiˇ maˬ ehˉ yuˬ laˇ leh keu ve tehꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o, hk'a ve teˇ maˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ-e piˇ lawˬ leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ pon henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ le. Le, hk'e k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve tanˇ ve, chi maˇ ceh tiˉ tanˇ ve, tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi nyi ma shiˍ cawˬ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ liꞈ hpu hk'aw lo nyi le. Cawˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ hk'aˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ ve, maˇ tanˇ ve pa taw maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ nyi ma, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ ve k'oˆ ve le. Teˇ chi hkawꞈ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh leh tawˇ ehˉ nyiˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ le leh G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw kaꞈ cawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ geh lo cawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ-a. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw tanˇ piˇ-a k'oˆ ve nyi ma chi G'uiˬsha haꞈ yuˬ k'o, teˇ chi pa taw leh ngaˬ hui 2021 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve le, co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ htaˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon lehˬ, daꞈ ve awˬ hkui teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Le daꞈ jaˇ ve awˬ hkui chi awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve hk'e le. Daꞈ ve htaꞈ te ve pa taw g'a ve awˬ bon htawˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ hkui teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te yuˬ leh maˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hkui cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Yehˇ pfuhˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ teˇ yanˇ htaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ jaˇ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha lehˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ taˍ hehˉ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a hpehꞈ gaˇ hehˉ le. Hk'a k'o a htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ, teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ, awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ ha lehˬ k'o, teˇ hk'awꞈ ma kaꞈ hk'e tiˉ k'ai tuˬ ve pa taw, a shu kaꞈ coˇ caˇ leh shaˍ tiꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve ha lehˬ ve awˬ bon chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha chi hkawꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ-aw law. Hk'a bvuhˉ ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ-aw law. Yeˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ chehˇ-aw law. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ shu lawꞈ tuˬ ve awˬ htaiˍ, shu geh teˇ geh awˬ chawˇ te g'a lawꞈ lawꞈ ve, veuꞈ ji k'aˇ ji ve, nyi sha lawꞈ lawꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ cawˇ law. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ gaˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Seˇ kaˇ lo ceh teˇ kaꞈ hpu peuˬ maˇ jaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yuˬ loꞈ la chehˇ ve lehˬ, ha lehˬ ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ law. Chi pa taw leh, sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi, nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ ca k'oˆ ve, G'uiˬsha g'aˇ va k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma le k'o, ha lehˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, sheh htaˇ k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve, aˉ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, uiˍ la mvuh la tuˬ ve, te k'ai tuˬ ve, yeˬ k'ai tuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le. Daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ te tawˆ la k'o, maˇ maˇ ngaˬ hui ve daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve k'aw jaw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te aˉ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te aˉ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ te biˇ aˉ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ aˉ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te ve pa taw leh daꞈ ve shiˍ uˉ tcuhˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw ve le, ponˬ laˬ htaˇ awˬ hk'e ponˬ aˉ taˇ piˇ-oˬ law le. 2020 hk'awꞈ hk'e te ponˬ aˉ piˇ-oˬ law. 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo shaˍ teˇ shaˍ ngaˬ hui vaiˇ jaˇ-oˬ law le. Neˇ la jaˇ law. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, shaˍ teˇ shaˍ neˇ la jaˇ-oˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, awˬ beuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, Covid 19 kaꞈ le, taˇ tiˇ yaˇ laiˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ la chehˇ-oˬ ve, chaw yaˇ chi chi hk'e le g'a mawˬ a laˇ k'o hkiˇ jaˇ-oˬ ve, daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw cawˇ ve lehˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ le, awˬ bon naꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ leuˉ leh bon lawˬ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ law. Daꞈ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, daꞈ ve caˇ tuˬ shu htaꞈ pehꞈ caˍ piˇ ve, ngaˬ hui caˇ bvuhˆ jaˇ ve, ngaˬ hui hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ lawꞈ lawꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ caˇ g'a k'awꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve, pehˬ caˍ piˇ ve chi, daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ chehˇ law k'oˆ ve chi, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, kaˇ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ co-e, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a tanˇ piˇ kaꞈ, miˉ chaw teˇ shiˍ g'a tanˇ piˇ kaꞈ, hkuˉ nawˉ teˇ ceh g'a tanˇ piˇ kaꞈ, a laˬ, shu ngaˬ hui htaꞈ tanˇ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ g'a tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve awˬ bon chi ca k'oˆ leh maˇ lehˬ puiˉ, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ, hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ yeˬ chehˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi le le, lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ mehˉ k'ai ve lehˬ, yawˇ tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ htaꞈ te k'o, daꞈ ve ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, chi teˇ hk'awꞈ chi nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te leh, hk'awꞈ zuhˬ haꞈ peh G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ g'aw chiˇ mvuh k'ai-a veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.